cintamu lebih dari samudra. Tenggelamku di dalam kesetiaanmu Tuhan. Terima kasih atas cintamu. Karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan. Ambil roti di tangan saudara dan bacalah ayat itu sebelum nanti kita makan. Tidak secara kebetulan saudara mendapatkan ayat itu, karena Tuhan ingin berbicara sesuatu dengan kau. Setiap dosa kamu ingat bahwa oleh darahku yang mengalir dari salib menyembuhkan luka-luka di dalam hatimu, luka di dalam batinmu disembuhkan. Darah Yesus yang telah tercurah 2000 tahun yang lalu, kalau saudara percaya, maka kuasa darah Yesus yang akan menguatkan, yang akan menyembuhkan, mengampuni, menyucikan kamu dari segala yang jahat akan datang sore hari ini di dalam hidupmu. Mari kita, kalau saudara percaya, mari kita minum di dalam nama Tuhan Yesus. Terima kasih buat Bung Eli, terima kasih buat refleksinya, terima kasih buat renungannya hari ini. Hampir, dan lagu ini lagu yang pertama sekali, lagu rohani yang dulu saya curi-curi untuk bisa merekam lagu ini karena saya ada di label Sony Music dan saya gak pernah bisa membuat album rohani. Lagu ini sangat saya sukai dan lagu ini juga sangat dalam pesannya, khususnya buat hari ini Jumat Agung, cintanya, kasihnya tidak terbatas buat kita semuanya. Kasih Bapak. Kasihmu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti memancar. Tuhan, sungguh cintamu terlalu besar dan dalam, seluas samudra yang tidak bisa diukur dan tidak bisa dijangkau dengan jangkauan manusia. Itulah kasihmu kepada kami. Terima kasih Tuhan untuk penerimaan yang tak terbatas. Sesering kami jatuh, sesering itu tanganmu menopang dan mengangkat kami kembali, karena engkau mengasihi kami.
itu namanya toleransi beragama ya. Kita pesan dari teman yang jual brownies hampers buat hari raya. Namanya toleransi. Masih lama ya pisaunya ya. Aduh, gatel di tangan gue. Mau iris-iris. Sabar ya, Bu. Kami kaum saudara mengucapkan selamat.